dalam rangka pemberian bantuan sosial berupa uang kepada masyarakat. Latar belakang. Hari Raya Keagamaan merupakan momentum kebahagiaan dan refleksi spiritual. Akan tetapi, menjelang hari raya sering terjadi peningkatan harga barang serta peningkatan kebutuhan masyarakat. Peningkatan ini akan berpengaruh terhadap kemampuan daya beli masyarakat, terutama dalam pemenuhan kebutuhan dasarnya. Maka, pemerintah daerah wajib hadir memberikan perlindungan sosial bagi warganya. Dasar hukum. Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2009 tentang Kesejahteraan Sosial. Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2011 tentang Penanganan Fakir Miskin. Yang ketiga, Peraturan Menteri Sosial Nomor 8 Tahun 2012 tentang Pedoman Pendataan dan Pengolahan Data Penyandang Masalah Kesejahteraan Sosial dan Potensi Sumber Kesejahteraan Sosial. Yang keempat, Peraturan Bupati Badung Nomor 10 Tahun 2025 tentang Tata Cara Penganggaran, Pelaksanaan, dan Penatausahaan, Pertanggungjawaban dan Pelaporan serta Monitoring dan Evaluasi Hibah dan Bantuan Sosial. Tujuan pemberian bantuan ini adalah menjelang hari raya. Untuk agama Hindu adalah saat Hari Raya Galungan. Adapun tujuan dari pemberian bantuan sosial menjelang hari raya ini adalah, satu, untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat. Yang kedua, untuk meningkatkan daya beli masyarakat. Yang ketiga, untuk meringankan beban ekonomi masyarakat. Dan yang keempat, dapat meningkatkan perputaran roda ekonomi atau perekonomian. Anggaran. Bentuk bantuannya adalah berupa uang senilai Rp 2 juta rupiah. Di mana anggarannya menggunakan anggaran pendapatan belanja daerah APBD Kabupaten Badung tahun 2025. Demikian laporan yang dapat kami sampaikan. Selanjutnya, mohon Bapak Bupati berkenan menyerahkan secara simbolis bantuan sosial berupa uang menjelang hari raya kepada perwakilan warga di Kecamatan Mengwi, sekaligus memberikan sambutan. Om Santi, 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 Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Namo Buddhaya, Rahayu. Bapak Ibu undangan, hadirin yang kami hormati, acara kami lanjutkan dengan penyerahan bantuan sosial berupa uang menjelang Hari Keagamaan di Kabupaten Badung secara simbolis. Kepada perwakilan penerima, disilakan menuju tempat yang telah ditentukan. Penyerahan oleh Bupati Badung didampingi Wakil Bupati Badung, DPRD Kabupaten Badung, Sekretaris Daerah Kabupaten Badung, dan Kepala Dinas Sosial Kabupaten Badung. Dengan hormat, disilakan. Izin, Pak Wakil. Ini saldonya 2 M, nggih. Izin, Bapak, izin. Izin, Bapak. Izin, Bapak Sekda. Izin, Bapak. Izin, Pak Camat. Baik, terima kasih. Selanjutnya dipersilakan untuk melakukan sesi foto bersama. Izin undangan, mohon berkenan untuk bergabung melakukan sesi foto bersama. Kepada seluruh masyarakat penerima bantuan, mohon berkenan untuk berdiri dan diperlihatkan buku tabungannya. Kita akan melakukan sesi foto bersama. Keluarkan bukunya. Oke, buku nggih, buku nggih. Baik, buku tabungannya diperlihatkan, Bapak Ibu penerima bantuan. Inggih, mohon izin, sesi foto akan kami pandu dalam hitungan satu, dua, tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Baik, terima kasih. Disilakan kembali ke tempat. Hadirin disilakan duduk kembali. Selanjutnya, mari kita simak bersama sambutan Bupati Badung. Dengan hormat, disilakan. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Yang tiang hormati Bapak Wakil Bupati Badung, Bapak Bagus Alit Sucipto, kita berikan tepuk tangan. sané ngangganin manggala DPRD Jagat Badung, ring tepengan parikrama sané mabuat pisan puniki kaangganin olih Bapak Yudana, kasarengin anggota DPR sané siosan, sané nodia taler cingak titiang Bapak Wayan Regep, asapunika taler Bapak Nyoman Satria, niki sami angga DPRD Jagat Badung mawit saking daerah pemilihan Kecamatan Mengwi. Kita berikan tepuk tangan. Kebetulan juga dari fraksi PDI Perjuangan, kebetulan. Tepuk tangan lagi. Bapak Sekda, Bapak Sekda, kasarengin para nayaka praja sareng sami. Para cingak titiang sané nodia niki Pak Kadis Sosial niki pinaka pengampu niki. Ibu Kepala BPKAD, yang cingak titiang. Ada yang mewakili dari dinas-dinas, dinas PMD, asapunika taler saking Bapak Camat Mengwi, kasarengin angga Bapak Perbekel, Bapak Lurah sareng sami, taler sané nodia ring tepengan parikrama puniki. Pamekas Ratu Ida Dané sareng sami, pinaka krama agung sané mawit saking Kecamatan Mengwi sareng sami, sané nénten prasida titiang nyarca sekekalih sané nodia ring tepengan parikrama puniki, taler sané banget wangiang titiang lan tresna sihin titiang. Astungkara ring rahina mangkin puniki, rahina Buda. Yan rahina Buda niki kebetulan pas niki tegak oton nih Pak Bupati Badung, Pak Adi. Yan cingak titiang, yan nak lahir ring Buda itu ada dua. Yan ten dados pemimpin, dados mangku. Katanya tadi seperti itu, yan ten uning. Yan ten dados pemimpin, dados mangku. Nah, malih pisan titiang pinaka guru sajagat Badung marasa angayu-ayu ring galah sané becik puniki. Napi makuan titiang matur kadi asapunika, riantukan titiang polih masadu ajeng majeng ring Ratu Ida sareng sami, pamekas ring krama agung riki, sajebag sané ngangganin, sané mewakili masyarakat Kecamatan Mengwi yang berhak menerima bantuan 2 juta puniki. Nah, sapisan titiang ring galah sané becik puniki, nénten lali titiang ngaturang asiti bakti taler majeng ring Ida Hyang Pramakawi, pamekas Ida Betara sané sesuunan iraga riki, sané malinggih riki ring Pura Dalem Jati, Désa Adat Penarungan. Riantukan sangkaning pasuécan Ida, iraga sareng sami, pamekas titiang kasarengin Ratu Ida sareng sami, prasida ngwéntenang parikrama sané mabuat pisan ring galah sané becik puniki, napi sané padadi wau saking manggala Dinas Sosial titiang puniki duwé, bahwa napi memberikan bantuan sosial 2 juta kepada masyarakat yang berhak untuk itu sesuai dengan kriteria, dalam rangka napi? Dalam rangka membantu menumbuhkan daya beli masyarakat di saat-saat terjadi gejolak harga. Dan sering terjadi gejolak harga itu adalah apa? Di saat-saat hari besar keagamaan, contoh misalnya karena mangkin puniki, hari Galungan puniki. Mangkin yan ten uning titiang baca, malah harga kelapa mangkin ampun 20.000 lebih. Patut nggih? Patut niki? Mangkin 20.000 lebih. Mudah-mudahan pejati ten menék ring 50 kilo. Mudah-mudahan niki. Nikilah salah satu kenapa titiang melahirkan program kadi asapuniki. Niki perlu tiang sampaikan. Titiang tidak hanya ujuk-ujuk hanya untuk menyenangkan krama, nénten. Nanging titiang punya tujuan. Tujuan adalah pemerintah memang wajib hadir ketika terjadi gejolak harga. Sepanjang pemerintah nika punya kemampuan keuangan, kemampuan fiskal. Nah, nika maka kita membuat kebijakan memberikan bantuan 2 juta kepada masyarakat yang memang berhak untuk itu. Ada kriterianya seperti yang pernah tiang sampaikan. Tepuk tangan dulu niki. Asal di seluruh dunia sing ada bantuan 2 juta kan cerita apa niki. Untuk pertama kali niki program niki. Gimana intervensi pemerintah Badung Kalau bahasa keren mungkin adalah kebijakan fiskal. Kebijakan fiskal yang dilakukan oleh pemerintah Badung untuk membantu masyarakat, untuk menumbuhkan daya beli di tengah-tengah gejolak harga terjadi. Yang cara bahasa keren itu inflasi. Dan memang terbukti, satu komoditi aja, satu produk aja, kelapa macam mangkin nih kan, yang merupakan bagian daripada yang dibutuhkan dalam persiapan iraga menghadapi perayaan agama Hindu puniki, Galungan puniki untuk pejati, sudah harganya sekarang minimal kelapa 20.000. Malahan tiang mireng niki sampai harga 25.000 ada. Artinya apa? Ini sudah jelas sekali. Memang di saat-saat hari besar keagamaan itu memang sering terjadi gejolak harga atau kenaikan harga. Nah, mudah-mudahan dengan kehadiran program puniki, ida dané itu diringankan. Setidaknya ida dané sareng sami nika tidak perlu banyak berpikir menghadapi hari besar Galungan lan Kuningan puniki. Patut napi ten? Nah, nika makawanan yang tiang mataken mangkin majeng ring ida dané sareng sami, perlu ten lanjutang tiang program niki? Perlu napi ten? Coba keras nggih, perlu napi ten? Pak Perbekel Kekar lagi seumur hidup. Jadi niki luar biasa. Itu yang pertama. Yang kedua niki, perlu tiang sampaikan, titiang kasarengin Pak Bagus Alit Sucipto puniki tidak main-main. Artinya napi? Apa yang tiang pernah sampaikan di dalam waktu tiang dumun nyarengin pamargi pacentokan puniki, ternyata tiang satu per satu tiang sudah buktikan. Daweg Idul Fitri kemarin, sampun tiang serah titiang sekitar 6.000 lebih untuk umat muslim. Karena kebetulan malunan niki Idul Fitri daripada Galungan. Sempat titiang pernah, sempat titiang mireng ring masyarakat, kemudian Pak Bupati kok muslim bang malun, sing raga bang malun, kemudian sing sembarangan. Karena niki berbasis hari-hari besar keagamaan, yang raga ring agama Hindu kan Galungan. Galungan mangkin rauh, mangkin icén titiang. Nanging titiang nunas majeng ring ida dané sareng sami puniki sané ngemolin mangkin niki, nak keriduh soal Galungan niki, bin 7 hari, 7 hari ya. Ampun telas niki. Ampun telas niki. Ampun telas niki. Sisih mangkin niki, ling mangkin emas wowo, banten niki nak orang di Penyajan, nanti jadi asal di Penyajan, tapi pang sampun siap sami. Banten apin malih berpikir, kan mikir Galungan. Bapak Adi Cipta teka mangkin ke Badung, mungkin sudah siap diberikan 2 juta rupiah. Baca napi ten? Ini artinya komitmen titiang sareng Pak Bagus Alit Sucipto yang diberikan amanah oleh masyarakat Badung, 70 sekian persen memimpin Badung dalam 5 tahun ke depan. Ini baru 2 juta. Mangda ida dané uning sareng sami taler, yang ten iwang titiang matur ring galah sané becik puniki, taler titiang daweg nika juga memberikan program, adalah memberikan reward kepada masyarakat Badung yang melaporkan atas prestasinya, dilanjutkan dengan pembuatan akte kematian. Niki sampun mamargi mangkin. Yang dumun namanya santunan kematian, mangkin ten dados, titiang buat penghargaan atas prestasinya masyarakat melaporkan kematian dan ditindaklanjuti dengan pembuatan akte kematian. Tujuan tiang napi? Tujuan tiang mangda iraga ring Badung ini tertib administrasi. Dengan cara titiang memberikan reward kadi asapunika, harapan titiang data-data kependudukan di Badung ini valid. Sehingga ke depan itu kita membuat kebijakan, program untuk masyarakat Badung tidak salah. Betul atau tidak? Seperti nika yang tiang maksud. Itu berbasis penghargaan. Mangkin sampun mamargi. Kemarin kita sudah luncur dan launching di Kuta, kebetulan yang sudah serahkan ada warga masyarakat yang dalam hitungan di dalam Perbup 9 tahun 2025 punika jelas hitungan ada. Ini kecepatan yang minta. Sing dadi, jeg raga tidur-tidur di rumah dapat uang 10 juta, tetap ada kecepatan yang dia minta. Kecepatan, ada prestasi yang dia berikan. Karena dia punya prestasi. Rentang waktu yang kasih 1 bulan misalnya, ternyata dia bisa membuktikan dalam 1 minggu, dia bisa melaporkan dan bisa membuat akte kematian. Nanti saya minta Pak Camat, Pak Perbekel, Pak Kelian, tolong di-backup niki. Tidak ada alasan nanti kalau sampai ada aparat saya yang menghambat itu, lapor ke saya ya. Siap? Akan siap? Kalau sampai ada kelian males, Pak Perbekel males, apalagi Pak Camat males, lapor ke tiang. Kalau ada seperti itu, saya akan tegur dan tidak menutup kemungkinan saya akan geser dia. Perbekel sombong orang tiang kan yang geser, sing kal bang tiang bantuan. Pang sing pilih bin nggih. Cocok tapi kan? Tiang ingin transparan mungkin. Pokoknya kematian, wénten, tong wénten kematian, Pak Kelian Dinas, éling niki. Pak Kelian Dinas, Pak Kaling, walaupun umur 60 tahun katanya usia daripada masa jabatnya, tapi bila tidak berkinerja, tiang bisa di tengah jalan mengganti yang bersangkutan. Pak Kelian sih, Pak Kaling. Tepuk tangan dong, Pak Kaling, ragu-ragu, Pak Kelian. Ini komitmen namanya gini. Nah, oleh karena itulah maka titiang ada rentang waktu 1 sampai 7 hari, kalau bisa 10 juta rupiah. Hari ke-8 sampai hari ke-15 berkurang 7,5 juta. Hari ke-16 sampai hari ke-30, 5 juta. Di atas hari ke-30, kosong. Jadi kalau begitu nanti tidak ada alasan. Jadi semua warga kita yang ada kematian pasti terdeteksi oleh Disdukcapil kita. Becik tapi nah? Jadi pang ten cara kemarin-kemarin kau nak mau mati masih boleh panggilan kertas panggilan, apa, kertas suara. Tidak ada seperti itu ke depan nanti. Inilah tujuan tiang kenapa tiang membuat program seperti ini. Dan sampun memargi. Mangkin sampun memargi. Untuk kematian sampun memargi. Untuk 2 juta sampun memargi. Artinya napi? Pak Adi Arnau selaku bupati, Pak Bagus Ali Sukil selaku wakil bupati, benar-benar menunjukkan komitmennya. Betul? Betul. Tan perlu malih nawah-nawah kaman sing ada pis kal kawang 1 juta, ting perlu 1 juta, 2 juta aja dia. Sing perlu ada nawah-nawah. Jadi dia punya komitmen untuk itu. Ini baru dua program. Dalam waktu dekat juga salah satu dalam rangka kita meningkatkan SDM iraga ring Badung mriki. Dia akan mempersiapkan SDM, terutama anak-anak kita, untuk memberikan bimbingan belajar gratis bahasa Inggris berbasis Banjar. Dalam waktu dekat yang akan launching juga ada 60 banjar sudah siap. Tiang ten yakin bapak-bapak iraga sang sami niki kan mau rela menyisihkan uangnya untuk memberikan taman belajar untuk anak-anak belajar bahasa Inggris. Oleh karena itulah, kalau tiang sadar betul bahasa Inggris ini penting juga di samping bahasa ibu, bahasa Bali raga niki, apalagi kita sebagai daerah pariwisata, maka pemerintah Badung di bawah kepemimpinan Adi Arnau dan Bagus Ali Cipto memberikan fasilitas gratis buat anak-anak yang akan belajar bahasa Inggris di Badung berbasis Banjar. Tepuk tangan dulu. Yang dot benjang nika dari SD sampai SMP, SMA dia sudah bisa bahasa Inggris. Daripada tetap main HP mungkin anak-anak. Lebih baik kita berikan bahasa Inggris. Kalau dia bisa bahasa Inggris, kita tiang punya program mulai perinakan nanti. Beberapa anak-anak yang tidak melanjutkan ke sekolah, tiang akan tarik, akan berikan kesempatan dia mengikuti balai latihan kerja dan ditanggung oleh pemerintah. Sehingga saat itulah nanti ketika dia bahasanya kuat, ketika dia punya kompetensi, kelebihan, keahlian, kita akan siapkan untuk menjadi pekerja, entah di luar negeri, entah di Bali, untuk memenuhi pangsa kerja kita. Itu yang tiang lakukan di Badung ini. Becik pidan? Ya, mohon doa restu sareng sami mangkin. Sapunapi antuk kita raga sareng sami nunas ica. Mudah-mudahan Ida Betara mangda setata suéca majeng ring iraga sareng sami pamekas jagat luih puniki. Astungkara berdasarkan laporan dari Bapeda setelah saya baca laporan, ternyata tahun ke tahun, year on year, artinya dibandingkan antara 2024 2005, triwulan pertama astungkara pajak Badung sudah meningkat dari sebelumnya 2024 ke 2025 sebesar 113 miliar lebih. Dan malahan memasuki triwulan kedua ini, dari target 2 koma sekian sudah masuk angka ke 1,6 triliun. Ini luar biasa, mudah-mudahan becik. Makanya tiang mangkin pang tetep kadi asapuniki, iraga sareng sami, pang titiang mrasidayang margiang program-program sané siosan, maka titiang sareng dorong, dorong pembangunan infrastruktur. Astungkara, mudah-mudahan dalam waktu dekat tiang akan bisa membangun Taman Bung Karno di Desa Penaruban ini. Ya, kita memiliki taman kota. Mudah-mudahan ini tiang sedang rancang niki, kita akan membuat aksesibilitas jalan yang nanti mudah-mudahan dari shortcut pusat pemerintahan menuju Penaruban, sehingga nanti dari Anggungan, dari Penaruban ke Anggun ini kita akan buat satu arah. Sehingga orang dari Penaruban, dari Abiansemal menuju Puspem, menuju Denpasar itu satu arah di sana. Tapi orang dari Puspem, dari Denpasar mau ke Plaga, mau ke Penaruban, jalan satu arah dari sebelah timur daripada Rumah Sakit Mangusada ke utara, sehingga menuju Puspem, menuju mall, menuju Taman Bung Karno mriki. Becik napi ten? Itu yang kita akan bangun ke depan. Kita akan fokus kepada infrastruktur. Malih pisan iraga sareng sami, kita akan pakai matur ya, untuk niki ke Bandung galah niki, karena wénten malih pamargi ring Désa Dauyeh Cani untuk memberikan bantuan yang sama kepada masyarakat perwakilan Kecamatan Abiansemal. Ampura banget. Kenapa tiga lokasi pemilihan ini ada di sini, di Penaruban dan di Dauyeh Cani? Satu, karena kebetulan daerah ini berdekatan. Berdekatan. Yang kedua, dua daerah adalah perwakilan dua kecamatan besar dan sebagian besar beragama Hindu. Yang ketiga, kemarin waktu penyerahan Muslim kepada saudara Muslim, tiang menyerahkan di dua kecamatan taler, ring Kecamatan Petang, ring Masjid Angantiga, dan ring Kecamatan Kuta Selatan, ring Tanjung Benoa. Maka mangkin niki perwakilan adalah Kecamatan Mengwi dan Kecamatan Abiansemal, dan jatuhnya di Desa Penaruban dan di Desa Dauyeh Cani. Tepuk tangan buat niki. Jadi sekali lagi yang sampaikan kepada Bapak Ibu semua, jangan dipelintir, jangan dibawa ke mana-mana. Jadi ini memang murni. Dan ini menunjukkan bahwa kenegarawanan kami, saya dengan Pak Bagus Ali Sucipto. Ini mohon maaf, saya bukan bermaksud mengulang kembali. Kalau saya melihat di sini, daerah sini saya kalah, di Dauyeh Cani saya kalah, tapi saya mendahulukan masyarakat di sini untuk memberikan bantuan 2 juta orang. Betul, betul? Jadi saya tidak mengenal yang memilih dan yang tidak memilih. Sami nikilah warga tiang, warga masyarakat Badung yang tiang cintai. Betul? Karena itulah maka titiang sekali lagi mohon kepada Bapak Ibu semua sané sampun ngamolihang ring rahina mangkin puniki, élingang becik niki jinah niki. Riantukan Galuh masih 7 rahina mangkin malih. Yang nunas becik niki mangda malarapan jinah 2 juta puniki, setidaknya masyarakat Badung sekarang sudah tidak berpikir untuk menghadapi hari-hari besar. Apalagi berpikir untuk beli bécéléng sudah nggak ada pikiran lagi. Sudah include di dalamnya untuk bisa beli bécéléng, betul? Beli bécéléng bisa, beli woh-wohan bisa, betul? Manfaatkan dengan sebaik-baik. Jangan dipakai di luar itu. Nggih? Sanggup? Nggih, wantah kadi sapunika, sané aturang titiang ring galah sané becik puniki. Majanten sampun ring sedurung atur titiang wénten kekirangannyané, sedurung titiang ngatur puputang atur, malih pisan titiang nganganin Guru Sinagad Badung, titiang pinaka Bupati Badung, sareng Pak Wakil Bupati Pak Bagus Ali Cipta, sareng Pak Sekda, anggota DPRD Jagat Badung, ngaturang rahajeng Rahina Galungan lan Kuningan, dumugi iraga sareng sami ngamolihang karahajengan lan karahajengan. Inggih, puputang titiang atur-atur parama santi. Om Santi, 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 Om. Bapak Ibu undangan hadirin yang kami hormati, demikian seluruh rangkaian acara pada pagi hari ini. Terima kasih atas kehadiran.